abo tabu kabu logorong na saiman sinai boni bagi tamu kaise ব্যবসা khaiman tamu kaise lama phaiman abo Hey guys, lam so kotai sinrong na ani blog ko ke onro subscribe khain ta pudi comment share balai khaidi video update kita kita lanya bagai ke norok ta ani thumbnail nugi saiman kana bo video nu tubi phaika tini to ang asuk ani blogger mami sungmo sungmorang phonu kala hayada phadi nga nai lai norok o video nugi bahai jakha pura angle bini ya phani rangsak pudul kepele jangmani te bini besarokni live asakai orang sak buduni slepan si dam abo kepele mani belai khino kharyongani kok te dukhongnani kok जों Tripura sarok asakai suwang torjak layu te asakai hamyaw kai yapri barngan do kaham bo phainani kai lenai kaham no khai khunana naigilak hamyano kai sirngnai aboni bagino tini kepele thangu bini rangsak budu nai di video ke mairong macheyan bolong roko mathu nok ko tharin chajo ke ba dukhona kangbo ponna muchungoi ma puriya অনেক কষ্ট খাই টকা বাবু নতুন আমটি টাকাই দি जों स्कुल पonna मुचुं तलां रिदि गाय थुइतार इतरा लामा काबाय कालायो हिनि बइदि साका एकबार दुखुनांगoi थुइना हिथागा ताबे थुइयाक অলখাই কাম টাংতে চাতে নগর রাং দিও বেরমা মাস তু বলতেছে জং নংনা বো রাং বারিও রাং রেখে বসবো নং নকর থারি নিছি আমার ইনি খানা বুয়ানো হিগে তাই তাম খাইনে বা রেগুলার সে তাকে একদম নিয়মিত চাকরি করাটাই ক্যাবিনেট সিদ্ধান্ত দিয়েছে এবং এখানে বলে দেওয়া হয়েছে তাকে রেগুলার বেসিসেই আমরা চাকরি দেবো ক্যাবিনেটের মধ্যে এই ধরনের রয়েছে এটা omong khasini hiru Dara Swapan bo hiru ungoi tongmani bahaike zero ungoi thangka bahaike zero ungoi thangka hamle omong hanga bo hiru ungoi tongporoni ajorani family bini nukhung tai tabo hungke zero ungsugoi thangka hunoi sing khunaka tai nugui mangkha social media o bahaike himale जों bono जों job roko thango huni khunaka apurwo hirung tongpur job mangkha tai bini busarong ma porikha ni khunaka haipano bo job bo thangpili hanoi tabuko tesa khuna pika tai bini busarong bo ma poriya ungui thangka hanoi khunaka nga aboni bagino bukha thujangna hinko omosi जों Tripura sangoi samungno manai tongmani romboi chanani rungya khuawoi chanani rungya tukjak khangke bukhuk goroboi thango huma hase ungui tongsu bahaike himale o suwak rok mai khamrok sungchani oro kubului bo tini taisa obohai buni nukhongo thangoi samungno chanani suruma khaika hanoi bini sajak tini social media o kajak tini bini sajak poraya karkha maya karkha nukhungma khaka sarayo obohai kok saka tai lakmano thunyani naikha tese banjiri phika hinbo जों khonaka obo bomo hiking khamale bini sago je nungmung bai gdalui bini khorao wansungma hamyang tongmani bagai aboni bagai please suwang nungmung rok jotono जों sakno muthui mano nukhungbai mano hain bagai kom khaijabari jotono norongni thani o video kaisa srungjangna se joton thani srungjangna se nai srungthai je bini busarokni porna thangmani asa school thangai tongoi mani kaham gayi hayada hinga tini taisa porias nago kipriti phaiga bo pora krikhai o mokol krikhin samani okok thigya norok thik wansugi comment khai sabagi angka pora thik jago pora krikhin mokol kolni kroi siura bo kroi abano जों wansutai churu job manani bagai siming जों pornaya phiabatini bo जों borok sia tak job no malia busaporiya ungo baksa hairok wansu obo haya जों mobile check lengna phana phunanya phana se english baingnai message phaipun se english baingnai bahai bujinai जों bujiya ang niji si bujiya ang blogger khaitong phanu se ani phuno customer ang message phega ang si bujiya nge tanggoi जों tak phunu khasiya
pori ria te chaki phili tu blai tang pora ni ma boti khla tu bukha sungnai ne le yan phai ni hamno agi khai ga hamno season to mani junu hostel doga agi phara ton di mani first kaita or pore khai bo chok bai kudal kha hamya to mung surungka bui bai baksa baya bai tongoi opore khai rang rok payan sungka ani ku kuin rang to mani agi phara account bon rang to man pointo si rang poin bon pointo busuk tongmani boni khai 1 lakh to mani pho 1 lakh ni pointe tabo phaita rang khai ha hawi tongpo ingkai ku kuin rak ondek ti saka pho ondek ti saman jaga bui joto sama bai kha po ingkai rang no opor block khai jo phai boni ti sama yang khata ku kuin ni boni pointo si ti saka po boni chaba ye nung bai pointo amti yang khata Okai nini kukuni khitabu kisapana rangna tongkho. tongku hini to khana bo mas rang habu hini khana ta mane dara khai bengo chakri khai bo sa hauta chuno ni monai